Pausa de Yumham Uibamarway Pau Karab de Dogeri. High Court ke ayab yogdana fishery officer the appointment Pidanaba Kangan Kre. Manipur lega ke fisheries loishangda masigi fishery inspector, fishery instructor, fishery extension assistant singdage, fishery officer ke rank the promotion pinabagidabag, Pangthokiba departmental promotion committee, DVC adubaloishang asigi fishery officer the promotion pifam thoklabani airba Mioi amana challenge tawradun High Court of Manipur da civil writ petition ama file tawrakpadagi court asina masigi ayaba yawdrabadi pangthokriba DVC adugi recommendation da yumpham oidina fishery officer da appointment amata pidanaba khangan kre civil writ petition asigi petitioner gi mamingna Lavsan Gonmai sahi kunmapan churaba Mioi asi None district ki manungchanba khawpumgi daithoklong beles dagi ajin golmai ki masanupane mangda petition asi manifulenga ki maikai dagi additional chief secretary fishery yauna loisang asi ki mari lainari official taruki mathakta file tawrakibane nagalamaromda Mioi ani sire ngarang nubidang pung 12 taba matamda Chandan district ki manungchanba New Wangpara da quarry da nung lobada excavator na diver da nung hapada diver adu khangawdana chen tharakpadagi makhada leramba driver aduna gari ki o thana ba gari mamangda changsilubada diver adu chen tharakpadagi taksinduna sire haire laikidraba driver adu ki maming Safikul Islam sahi kuntra suraba Mioi se Assam gi Bangai gaon da leibane amromda maphawdam da lambi semba ki thabak tawba excavator ki helper lonkhogin tawthang sahi kunmari suraba kangpokpi ki tawisin khulda leibanupa amaso ngarang numit jungba matungda sidun leirambadagi Mioi edu ngasi ayuk ke SO amade police na lokalaga zenems ki mokta purakre Uttar Pradesh ke minister positive ore COVID-19 positive oiramba thengna baka loinana hauzik mahak masana home isolation tawri aina Uttar Pradesh ke minister Gulab Devi na ngasi pangtokre hauzik mahak ki haksang ki febam phana lairi aina su cherolamada secondary education ke minister of state asina pangtokle mahakna hai haukiba numit ini ki mamangdagi lok thongbadagi mahak masana test tawthokpada coronavirus positive oiramba thengna kibane nupa amma nongmai ga konna na phare Imphal East district ke manungchanba ahingang police station na konba pangai ge auto parking area da police sarambanupa ama Imphal East police ki kangbana thi bahumba ki thabak sathabada nongmai ga konna na phare haire police na phara pami adagi maming MD Abdul Said Elias Nanau sahi konthamanga apokpa MD Abdul Salam kawe mak Irilbung police station ki manungchanba kiamkai muslim bekai dalai bani haire police ki pauna hai pangkai auto rickshaw parking area da masaba police ne haja bami amalere aiba pau tabadagi Imphal East ki police team amana sangchinduna thi bahum pasathabada MD Abdul Said Elias Nanau phagat pangam ke bangondagi asawa police ki ai card ama maru ari yauna revolver amaga phangbangam ke aire police na phara pami edu makatana wangpong se thanak begi thamak haingang police station da khusinakre NIT Manipur gi director ki soi sajinnduna Superintendent Post appointment pairmba Mioi ama phare Langol da leiba National Institute of Technology NIT Manipur ki director ki soi amadi sel sajinnduna Institute asida Superintendent Post appointment paiduna join toramba ayang pali road ki wangkhai thangjam lekai dagi RK Arvin sahi kunmari apokpa RK Joy Kumar Bolampen Police Station na ngarang phabadagi CGM Imphal West na accused asi tha asi ki kuntari phawba police custody da thamna ba khangan khre thawdok asi ki matang da NIT Manipur ki registration in charge professor Khumanthem Manglem sahi yangkhai ni pan churabana Lamphel Police Station da report ama langkhalake report aduna aribadi Arvin na NIT Manipur da Superintendent Post ki dabak ngarang join tawrakhe hariba Mioi asi NIT director ki sasinaba soi amasong selsing saduna appointment letter asi pairambane Arvin na pairam libe appointment letter asi atopa Mioi kharaga karigumba kharada monetary benefit ki damata khusinaki fra aibasi chingnaba yaure phawre masina institute asi ki masakhena thena ba thausit lakhalakpani haina lawi aire police na satharakpa investigation ka mari lainana accused asi ngarang police station asida surrender tawrakibane thawdok asi ki dam police ki oiba intelligence report sing lokhana ba sem sare loinana accused asida makhatana wahang pong chatabada thawdok asi ki dam Meoi oirba Mioi ani Lan Mohan Phairoijam amasong Karam Indubala hariba Mioi ani asicho police na case asi ki dam phana ba honari aire police na accused asi CGM Imphal West da ngasi puthoroklaba matong makhatana police custody remand ni rakhe police ki remand prayer adu daraba matong da CGM Imphal West na accused asi tha asi kuntarit phawba makhatana police custody da thamna ngasi khangan khre glass hawana bagi action lokhana ba khangan khre Manipur lenga ki cabinet mifamda laukhibo warip ki matung ina class 9 dagi 12 fawbagi physical classing lakliba
January 23 ki hawananabagi matangda matik saba action khudakdagi lawkhanaraba amade action taken report so piraknaba education SK commissioner T Ranjitna education SK director da aiba jerol thaduna khankhre Sana-Lupa Huranba da senaba police mari phaba ngamkhre lambi da sathok chachin tawba Mioi sida check tawbaki namada uniform set pa police mari na Sana-Lupa yonba Mioi ama amade ma ka loiner ki basingdagi namduna makhoina purapa Sana-Lupa sing lohuraba matung kihan khanganduna thadurakhe Tawdok adu chenaba police personnel mari mak ngasi phaba ngamkhre aina Lucknow police ki makok thongba police officer amana phangdorakle Lucknow dagi kilometer chani rom chatlaga leiba Basti district da makhoi mari mathok tawdun laikibane Sub Inspector Dhamren Jadab amasung atop Constable ahumna Gora Kapur dagi Lucknow tamra lakhiba bus ama khamla matung bus aduba check tawbagi mingda Sana-Lupa yonba Mioi amade maka loina rakiba Mioi ani adu bus dagi kautharaba matung wang phong tawgadoribani aituna Asok pamapam awada pusilagan namduna makoina purakiba Sana-Lupa sing adu malhaukibani haire Tawdok adu thokraba matung victim sing aduna khudakta Lucknow police ta complaint tawrakhe Lucknow police na tawdok adu ki pau hek phangbaga yamna thuna thiba humba ki thabak sathaki haire Gorakhpur police ki chief je Gojendra Kumar na phangdorkibada tawdok adu da senariba sub inspector yauna constable ahum phaba ngamle makhoidagi case oina Lupa lakh taraga mapan amadi lupa lakh taraga taruk lombi oikadaba sana amasung chandi sing amade kar ama phagat pangamkhre makhoi hombak thabak tagi terminate tawragani amade National Security Act ki makhada Mioi mari adu mari lenaba court puthoklaba matung jail la thajin khragani tawdok asida sinari ba Mioi mari asi augiba thadasu gari amadi sana huranbagi case mayuk nari pangaktani haire Nagalamromda Orissa government na Maheiroi punamakta class 10 ki exam guidebook lemna phangan gadore Sahi asigi meda pangthokadaba state board ki examination ki damak sem sariba class 10 ki Maheiroisinggidmk mateng oinabgidmk damak Orissa government na Maheiroi punabakta exam guidebook amar lemna phangalagane wafam asing asi school amasung mass education minister SR Das na lauthokibane minister na aiki sahi ki oiba matriculation examination thagadaba class 10 ki Maheiroi Lakh daruk lising kun sanga sukna nipan magta state government na parikha darfan exam guidebook lemna yanthok lagane lamai chatret panba guidebook asina maru oipa board ki examination asigidabak Maheiroising sing sem sabada mateng oiragani haina mahakna phongdokle magna haiki state government na hanana class 10 ki board examination asigidabak syllabus sada kontra andan grabasu Maheiroising haujisu khudong chada basing asi makata na mayoknare parikha darfan kauba anoba lairik asida probable question amasung answer sing yauri hainasu minister na phangdokle manai ki board of secondary education BSE ne loba matriculation examination asi thakadaba government aided amasung private school sing ki Maheiroising sing na lairigasi lemna phangane mamang the COVID-19 license stage ki miyam ki ponsida piriba saithing ki yenglaka matriculation examination asi ki damakta examination fee sing kopiragani haina chief minister Navin Patnaik na January 19 da lakthokrabane Examination fee kokpiba asigidmakta state government na puthokadaba senfam asi lupa crore kuntaret ne Mayek ki sahi ki oiba high school living certificate examination asi thakadaba candidate khudimakna form fill up tawnabagidabak lupa samri kun pikadabane aroibada content sing asigi marwaiba pau khara asiba pau damjariba Manipur local news YouTube channel amadi Facebook page asidagi yengbiri bokna bokpathaga jari channel asina tumda kanarabade subscribe to video basina subscribe to biro loinana like and share to busu gawbi ganu pnambakpo amukana thagajari